Rener ur gevredigezh Dizale a ra war-dro adwerc'hiañ filmoù brezhonek eo Samuel. Emgav en deus war an aod e koste Dinac'h gant e vignon Emmanuel a labour evel rener ur skeudennaouein. Emaint e paouez kaout un hent a gas d'al lec'h en doe hiner klasket war e lerc'h pell zo dija. Pa oan o chom Paris da c'houlz oan bet kaset da filmañ pennad-kozh gant Daniel Gélin. Kontet 'noa deomp diwar-benn an istor bihan pa oa yaouank. Met da c'houlz-se e oa chom e Sant-Maloù, disavet eo bet e Sant-Maloù. A oa ar mat. Ah ya, brav eo amañ, ya. Ba gant he dousig, kustumet da vont da vale a-vro. Ha klask en em guzhat un tamm 'vel-just 'vel ma vez graet gant tud yaouank. Faut ket eo bet gwelet gant o zud. Evit ba evit pokañ an eil d'egile 'na kavet ul lec'h, 'na lâret deomp, ul lec'h, un toull war an aod evit en em guzhat. Ha bon, setu ni 'na filmet se ha war-lerc'h omp bet kaset da Sant-Malo d'ober un nebeud skeudennoù deus an aod, deus evit lakaat skeudennoù war ar pezh 'na kontet. Ha evel-just e oa bet lâret din, ba ma kavit un toull, ur vougev bennak 'ba ar vro, ba grit ur skeudenn. Pezh zo, 'oan ket bet gouest da gavout. Benn ar fin 'oan bet e Dinarzh, e Sant-Maloù, e Rotenev ivez, ha 'ma ket kavet. Ha hiziv, me soñj, 'meus kavet an toull, ya, oa kaoz anezhañ. Pa vez klevet kaoz deus anv al lec'h, Goulofe hag ure e oa deut aze em eñvor meur a soñj peogwir va zud a zo deus Breizh-Uhel neuze ar ger goul a zo evidomp deus ur gwir talvoudegezh aze goul a dalvez ar genoù ivez pe ivez an dremm kwa. Dalc'het 'm eus soñj peogwir ur wech va merc'h ur wech oamp e ti ma mamm-gozh he doa lavaret o distaget peogwir o welet he breur aze o vouzat aze he doa evit farsal he doa lavaret il fait la goule loulou. La goule loulou hag ar gouloù. Ya, hag ar gouloù ouzhpenn, ya, ya, justement, ouzhpenn iskizio digredabl zoken o kompren an dra-mañ, puis re deut ar vreudeur Lumière. Pezh vez kontet am ba vro, ba ar vreudeur Lumière deuet de d'ober teulioù ese da c'houlz-se o klask dija un hent davet war-zu ar sinema quoi, pe Digredabl e soñjal just a-walc'h pegen just a-walc'h ba la goul ar vreudeur Lumière o deus kavet un doare gouloù. E-giz ma vije bet deuet gante em deñvalijenn ur sklêrijenn nevez quoi, en ur mod quoi. Ba gwell a rez ni an amañ zo un tamm heñvel ivez deus ur studio adwechañ en ur mod peogwir ezhomm 'neus ivez deus an deñvalijenn evit gwelet mat ar film evit adwechañ ar filmoù hag ar goul ivez a zo ar genoù quoi. Neuze ezhomm 'neus deus ar genoù a zo just a-walc'h an dra-mañ ar pep pouezusañ evidomp evit an teknik an adwechañ neuze 'blam da se ar goul la goul o fe peadra da wenañ da gas awen deomp just war se zo plijus quoi. Gwir stumm stumm ur beg a c'heller gwelet er vogev ya. Ur beg bras digor un tamm ya. Ya. O huchal n'ouzo ket prad d'ar beg. Digor d'ar Sezavel. Digor d'ar Sezavel hag just a-walc'h o tegemer e vez sklêrijenn hag gouleier ar vro hag a zo hiziv a zo brav ezus. Hag amañ en ur c'hichen ez eus ur poull bras hag men zo plantet kreizik-kreiz ar poull giz giz ul lagad benn fin. Ya, ya, gwir eo, giz ul lagad, ar genoù. Deus un tu, al lagad deus un tu all, dav eo klask ar fri. Flamm fri An enezenn war an enezenn. Gwir eo, en ur mod eo dremm ar vro, quoi.